Election aphrang aphrang PGR, VGR, KSDC, KSA, lapen KNCA atum lapen KSDC Youth Forum halatum kachesong ateng pen alanglitum dak neliphan ta pinpur alo nangpilo, lapen alanglitum Diphu along ta alanglitum dharna dolo. Laso aphi abangke Dongkamukam along tame alangtum revenue circle along dharna dolo. Lapen anparta me PGR, VGR along kedo, hala adung kedo atovar along aphan ta alangtum professor, mane laso procession damlo, armu chejeng dolo, laso armu chejeng kedam bom ahut penan avi kave atum apran, laso kether kehap areng apeso ata dolo. Laso ateng pen itum Karbi Anglong Autonomous Council pen Team Karbi Anglong ahin tame MLA Dorsing Ronghang akehai lapen Amarsing Tisso, Land Revenue alangliphan toi pen lapen Revenue Department atum toidun pen hala adim an itum dharna kedo adim mate armu chingrum kedo adim an Kheroni Chariali an peledun. Peledun pen itum hadak alanglitum tame rat atum aphan lamchak pilo. Ye nelitum chingvai chingsai pen Karbi Anglong along kedo-an, song kedo-an, organization kedo-an atum aphan nelitum chingvai chingsai pen isi nelitum try pipo. Laso ateng pensi dak neliphan birta nangpilo, neli abang ave aphi report nangpilo nelitum. Laso ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum song kedo-an Karbi Anglong, Karbi Lo Charli Asong pen chenglok kedo-an lapen ke akaprek kaprek political party kedo-an lapen ke organization kedo-an lapen ke thekdiri Karbi Anglong kedo-an abangphu bangphi atum aphan, ex MP kedo-an, ex MLA kedo-an lapen ex minister kedo-an, ex CEM kedo-an, ex EM kedo-an, ex MLA kedo-an, ex MAC kedo-an atum aphan ta nelitum keramlo. Hangponsi Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi Arboretum along itum chingvai. Penan chingvai chingsai pen isi ram, mane chekroisar pen isi rai pilo, hadak ke chekroisar pen isi la cheperailo, kacheperai ateng pen lapu heno je isi high power committee seng nangji. Laso high power committee keseng ateng pensi pini je election dokok amat, code of conduct dokok amat, je Lok Sabha election dokok pen ajok, code of conduct dokok pen ajok, nelitum abangke halaso high power committee abang pini longledetlo. Lasi pini longledet tame nelitum kachechak ateng pen je PGR, VGR along kedo sorkari gaonbura atum aphan ke nelitum ke aron re pen kepekpon apot nelitum ke thanponji. Lasi aphrang aphrang ke kedo a-government atum halaso ke, laso kangtung kangsai avedet pen ajok alangtum aphan ta appointment pidetlo. Lasi bangkre-isi sorkari gaonbura atum aphan nelitum kachechak ateng pen puthot arni ke alangtum aphan asakuri abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen pavedet. Laso ateng pen ako pini PGR, VGR meeting, high power committee pini nelitum chingvai chingsailo. Kejutsi abangke raidan pilo je nelitum non chiklo jon angbong la giteng ton ta angton laso documents kelongji aphan nelitum isi a-committee ako seng thulo, lapen ke haladak pen laso committee documents kisuman gazette notification nelitum longle nang, hadak gazette notification ke dak Dongkamukam circle ta ave, lapen ke dak revenue circle Diphu ta ave, Diphu circle ta ave, lapen Phuloni circle ta ave, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along ta ave. Lapen pini laso high power committee along Johnson Bey akehai tame pangthakponlo, alangli dino tame chengponpo, ba kecheng aphan hukum pilo. Halaso ke Bagisa Terang ARO, lasi alangliphan ta pini pangthak, alangphan ingthak mondetlo, high power committee along chekroisar pensi alangphan tame high power committee along pon nangji pusi thap mondetlo. Tuliram Terang akehai alangli itum halaso prostap kevang pen lasi alangli kejongpon ateng pen itum chekroisar pen alangphan ta ingthak mondetlo. Lapen ke itum laso tame Johnson Bey ta paklang je Johnson Bey kedo ta laso gazette notification abangke longle. Ete lake British ahotsi laso gazette notification abangke kipi. Lasi laso gazette notification itum ta Karbi Anglong Autonomous Council pen hala election aphrang pensi hukum pilo lapen pidamelo nangtang longle la. Lasi Delhi along tame Shillong along tame puthot kiri thili aphan, kiri patam ji aphan pini lithot tame nelitum kachingvai sai ponlo. Sir, lapen la Hindi circle pen la Dongkamukam circle along pen do-an illegal encroacher atum aphan PGR, VGR along kedo atum aphan eviction pen kuno. La eviction ji aphansi laso process si non pini klem ponbom. Sir, la laso eviction aphan apor ko-an nang ma? La apor ke hala nelitum step by step chingvai ponbom, laso apor ma ke, bang ke nangtum aphan apor nangpachini thubom. Choi.